қарап тұрған и ана нау көктөбе көктөбенің басы біз кетіп баратырмыз я айгүл ясина біз кетіп баратырмыз мына есік жабылады қазір жабылады сөйтіп артқа қарай зымырайды есік жабыл болды кеттік былай қарай енді түсірейін қымбат емес 500 теңге бір бағыты ары бері келу 1000 теңге өте арзан келіңіздер көріңіздер ощущение адреналин вообще күшті адреналин алматының үстінен төмен қарай түсіп баратырмыз расында да бірақ алматы лас қалай екен қарашы көк түтін анық көрінбейді сондай мынада ойнағанбыз мына адамдар кетіп бара жатыр ана американский горкаде күшті екен қалай ұнайды ма сіздерге көрдің ба ясин сәлем де сәлем де ясин сәлем де ол машасын көрсетіп жатыр айгүл сен көрсет өте керемет әдемі тамаша қалаға төмен қарай түсіп бара жатқан бір көрініс әдемі екен келіңіздер осындай тамаша жылы табиғатта алматының арасын аралап қайтыңыздар мынау көктөбенің үсті содан төмен түсіп келе жатырмыз мынау телевишка мынау ясина айгүл сәлем де өте керемет қанатты жол деп міне енді былай төмен түсірейін төмен ұрмаса ясина ұрмашы ясина өте керемет иә қойшы ясина ойнап жатыр әкесіменен айгүл сәлем алматы әдемі қала ауасы сәл ластау қалған жерін бір әдемі амандықта көріскенше сау саламатта болыңыздар жақсы сау болыңыздар